amăng ană Dêga ta. Mơ̆ng hrơi anai, hmâo mơ̆n mơ̆ng tơlơi čang ră glaĭ mơ̆ng ană plơi pla ta, mơ̆ng čar Thái Lan, mơ̆ng čar pơ Việt Nam dih, mơ̆ng pơ čar Campuchia. Hmâo mơ̆n tơlơi mơ̆ng tơlơi đĭ ai ƀing adơi ta čang hmư̆ mơ̆ng tơlơi ră ruai anai, wơ̆t mơ̆ng čar Mi, wơ̆t mơ̆ng čar Thái, wơ̆t mơ̆ng čar Việt Nam. Wơ̆t djŏp mơ̆ng čar mơ̆ng tơlơi pơhiăp anai, jing tơlơi hiăp anai, tơlơi yom abih bang ƀing ta. Anŭn yơh hmâo jing mơ̆ng tơlơi ră ruai, biă đĭ mơ̆ng tơlơi čang thâo krăn. Đưm hlâo adih, amĭ ama ơi yă ta čoh tlĕ phŭn kơyâo pơtâo, kơyâo mơnat anai, phŭn ô̆ anai, ƀu kơ lĕ anŭn lĕ, ơi yă ta čoh tlĕ. Mơ̆ng anai lĕ, hmâo mơ̆n tơlơi ră ruai đĭ, pơdah đĭ, mơ̆ng jơ̆ng ană plơi pla ta, mơ̆ng Thái Lan, mơ̆ng Việt Nam, mơ̆ng čar Mi. Čang gih hmư̆ abih bang mơ̆ng tơlơi biă hiăp anai, jing tơlơi yom pơphan kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn yơh, jing hmâo mơ̆ng tơlơi pơdah đĭ čang ƀing khua mua ƀing ană čư̆ čan ta mơ̆ng čar Mi. Čang hmư̆ đĭ tơlơi pơdah anai jing tơlơi yom. Tơlơi pơdah anai jing čang hmâo ƀing ta ngă sa pran jua. Tơlơi pơdah anai čang ƀing ta hiư̆m pă ta ngă arăng pơ Việt Nam dih arăng tơjuă ngă sat ană ƀôn sang ta. Anŭn yơh tơlơi pơdah čang kơ ƀing ta, đơđa ñu thâo hluh, đơđa ñu ƀu thâo hluh. Bruă anai jing čang bruă hiư̆m pă ta ngă tơlơi hơdră, ngă hiư̆m pă ta čang djơ̆ tơlơi pơhiăp ƀing ta samơ̆ bruă sa pran jua. Yua anŭn yơh lu djŏp ƀing ta kâo thâo pơmĭn mơ̆n, djŏp ƀing ta mơ̆ng tơlơi ta pơmĭn. Nah ñu hmâo mơ̆n ñu pơmĭn, čang ană mơnuih mơ̆ng Việt Nam, čang ană mơnuih mơ̆ng čar Thái Lan. Nah ñu hmâo mơ̆n ñu pơmĭn čang ha, hrup ha čang ñu, ñu ƀu hmâo djơ̆ ôh. Nah ñu pơmĭn hrup ha čang djơ̆, mơ̆ng tơlơi mă bruă amăng pran jua kơ ñu. Nah lu ta djŏp ƀing ta. Anŭn yơh ta hmâo mơ̆n tơlơi anai ta pơmĭn hă amăng pran jua ta. Abih bang ƀing ta dŏ năng dŏ ĕp anai mơ̆ng tơlơi ră ruai. Tơlơi ră ruai anai, kâo čang anai, abih bang ƀing ta mơ̆ng thâo hluh tơlơi ră ruai. Tal ƀal amăng lŏn tơnah. Jing ană mơnuih ta, jing sa hmâo kơ tơlơi hmâo mơ̆ng ia. Yuan Lao, tal kĕ mơ̆n, tal Thái, tal Kul, tal pă, djŏp mơ̆n tal. Ñu hmâo kơ tơlơi soh. Ta đầu tiên ta ngă hiư̆m pă, čang ta hmâo lŏn čar. Mă Yuan Lao kal kĕ mơ̆n, mă Mi kal kĕ. Ñu ngă hiư̆m pă. Ta yŭng hiư̆m pă. Hmâo ană plơi. Ta yŭng hiư̆m pă. Ta mơ̆ng hmâo hơget dơ̆ng, ta hmâo sân thu ta pô. Ta ngă sa pran jua. Yua anŭn yơh. Mơ̆ng dŏ nah ñu hmâo mơ̆n, mơ̆ng dŏ ñu ƀu thâo ôh bruă ngă. Jing anŭn, bruă ngă ta anŭn ta jing đơđa jơh ƀu hmâo tơlơi hơget ôh ta tơngă. Anŭn yơh anai kâo pơdah kơ ƀing ta. Tal dua dơ̆ng, čang ƀing ta anai. Mă bruă ƀing mơ̆ng Việt Nam, mơ̆ng čar Thái anai. Dŏ ta ngă khua, dŏ ta thâo pơmĭn, ƀing ñu ta hlom. Hiư̆m pă ta ngă dơ̆ng, ta ngă ƀing pơ Việt Nam dih, čang ñu, hui mơ̆ng Yuan, hui mơ̆ng dŏ Jrai, čang ñu ak, čang ñu hiam, ta anăm brơi ôh, ñu ñă gak, ñă thŏng, ñă ană hơget, mơ̆ng kơ ngăn. Hrup yang lĕ anai. Kha lĕ ta đưm, kha lĕ ƀing ta. Hrup yang lĕ ta tô ană neh ta. Ƀu djơ̆ ta tô ană neh ta ñă thŏng ñă gak ôh. Hrup lăng anŭn. Ta ngă khua kal kĕ mơ̆n, ta tô pơ ană plơi. Hrup anŭn mơ̆n. Ta anăm ngă ôh. Kar hă ană, ta lĕ anăm, tăng ană isi ta lĕ anŭn so pơkĕ. Ñu ƀu djơ̆ ôh, bruă anŭn. Ta jing ñu ƀu djơ̆ ôh. Hrup ta hmâo ană, hrup ta hmâo čô, ta plư čô ta kal kĕ, ta plư ană ta kal kĕ. Hrup anŭn mơ̆n, ta ƀu brơi ôh ñă thŏng ñă gak, ñă wăng. Pơtaih kơ ñu, pơkoh kơ ñu, ta ƀu brơi ôh. Hrup ta čang hui hiam hui ak đôč, anŭn mơ̆n. Tal dua dơ̆ng, tal klâo. Tal klâo dơ̆ng, hrup ƀing mơi. Ƀing anai. Ƀing Yuan ñu tơjuă ngă sat yơh mơ̆ng dưi truh pơ čar Thái Lan. Yơh ƀing mơnuih anŭn arăng ƀu tơjuă arăng dŏ pơ čar Thái Lan lĕ. Dŏ pơ Việt Nam lĕ. Hrup anŭn mơ̆ lah. Ƀing ayŏng adơi ta dơ̆ng, pơ čar Mi dơ̆ng, thâo hluh lĕ, pơ thâo Thái, pơ A, pơ B, C. Hiư̆m pă ta ngă dơ̆ng, ơ ayŏng adơi ană plơi, ayŏng adơi ta pơ čar Mi, met wa. Gih kơmăng anai tơlơi ră ruai anai. Tơlơi mơi anai, tơlơi klap đĭ tơkui. Ƀiă lĕ dŏ čar Thái Lan anai, mơak mơai. Jing kăk prăk su biă ih pô ñu ôh, mơi dŏ anai ƀăng anih tlam tap. Ƀăng arăng tŭ juă ngă sat, tơlơi pơ Việt Nam ƀu thâo, nao pơ gih ƀu thâo lĕ. Anŭn yơh tơlơi anai čang pơdah ƀing ană, ƀing met wa čang mơ̆ng hmư̆ tơlơi pơdah anai. Dŏ ƀing gih dơ̆ng, dŏ čar Mi, dŏ hiam klă, dŏ ngă ak mơ̆ng Mi. Hiư̆m pă lĕ gih pơmĭn ƀăn jua kơ ƀing gih. Čang ñu lŏ tơlơi pơhră, pơal ƀing mơi dŏ mơ̆ng čar Thái Lan anai. Anŭn yơh jing tơlơi yom, tơlơi yom hơget ƀing gih dŏ čar Mi ƀu hmâo tơlơi yom ta. Ƀing mơi anai tơlơi yom. Dŏ ƀuh arăng tŭ juă ngă sat ană ƀôn sang, dŏ ƀuh arăng tŭ juă ngă sat ană plơi pla. Anŭn yơh, hiư̆m pă gih ngă mơ̆ng hăp pran jua, gih pơtruh abih bang ană plơi pla ta mơ̆ng čar Thái anai, ană plơi pla ta mơ̆ng Việt Nam dih. Đĕ mơ̆ng tŭ juă ngă sat mơ̆ng čar Thái Lan anai. Anŭn yơh kơ tui pơdah kơ ƀing ayŏng, met wa, čang gih mơ̆ng thâo. Čơ̆ ta thâo, čơ̆ ta thâo khăp, thâo čang. Tơlơi mă bruă ngă, hiư̆m pă thâo čang ană čô ană čĕ ta. Hiư̆m pă ta ngă mơ̆ng Liên Hợp Quốc, quốc tế, Hoa Kỳ. Hiư̆m pă ta ngă dơ̆ng čang djru ƀơi abih bang ană plơi pla ta, djru ƀơi abih bang ană lŏn ƀôn ta ƀơi čar Thái anai tuh pơtih. Hiư̆m pă ta ngă dơ̆ng ta pơmĭn, hiư̆m pă ta čang mă lĕ tơlơi soh kơ Yuan. Wang anŭn. Ta thâo mă anŭn yơh. Mơ̆ng đưm, arăng lĕ anŭn ƀing gih anŭn ƀu hmâo tah tơlơi hơdră dơ̆ng. Ƀing mơi anai dŏ ƀuh Yuan tŭ juă ngă sat. Anŭn yơh gih mă mơ̆ng anŭn yơh. Hiư̆m pă gih djru ƀơi ană plơi pla, ană mơ̆n, ană čô čĕ gih mơ̆ng čar Thái Lan anai. Ba anai abih pơ čar Mi dih anŭn gih thâo hluh bruă ngă anai. Hiư̆m pă dơ̆ng. Gih mă bĕ. Ƀing ană anai Yuan teh mang, Yuan teh nao krư̆. Gih mă bĕ, tơlơi soh anŭn ñu lĕ khai ñu, ƀơi đaŏ gih čih bĕ, mơ̆ng pơhră gih. Anŭn yơh, gih tui djru bĕ, mơ̆ng ƀing mă, ƀing mă bĕ, ƀing mơ̆ng čar Thái Lan anai. Ƀing mơi anai, arăng tŭ juă ngă sat ƀing anŭn, ƀing ană tơlơi yom. Tơlơi ƀing anŭn anai, arăng ƀuh công an teh. Ƀing anŭn arăng ƀuh, ƀing arăng tơ, ană cộng sản ñu pơdjai. Anŭn. Gih dŏ čar Mi anŭn gih lĕ anŭn, trao đi pơ Liên Hợp Quốc, quốc tế Hoa Kỳ. Anŭn ta lĕ đa anŭn ƀu hmâo tŭ juă ôh. Jai ta pơrăm lĕ, jai ta pơdjai lĕ, ană anai ană čô ta đôč, dŏ čar Thái Lan đôč. Mơ̆ng đưm mơi dŏ anai gih ƀuh mơ̆n mơi dŏ. Mơi dŏ pơ čar Thái Lan anai gih ƀuh mơ̆n. Mơ̆ng mơi rai dŏ thŭn 2016, ƀu hmâo tơlơi hơget ôh. Tuh anai biểu tình anai. Jing mơi ƀuh lĕ cộng sản ñu rai tuh pơ anai. Yua anŭn yơh. Yua ngă yơh, yua Thái ngă yơh mơi. Gih ƀuh yơh anŭn, mơi mă bruă ƀu thâo ôh. Anai anŭn pơpă ƀu thâo ôh. Jing anŭn arăng mă, arăng mă yơh. Gih ngă pơprăm lĕ ană anai, pơprăm ană čô čĕ ta đôč. Čô gih thâo hluh, čô gih lĕ gơi. Čô gih thâo pơmĭn, thâo djru ană anai, thâo djru ană čô. Gih ngă hră. Hiư̆m pă, gih ba pơ Liên Hợp Quốc. Čang djru ƀơi ană anai, čang djru ƀơi ană čô čĕ gih pơ čar Thái Lan anai. Đuaĭ ană pơ ƀing gih dih. Anŭn yơh, mă tơlơi dră, tơlơi hiăp ču anŭn yơh, ču ƀuh arăng teh mang. Ču ƀuh, ču min pô ču nao krư̆. Ču min pô ču arăng teh arăng mang. Anŭn yơh pô tơlơi yom. Hiư̆m pă ƀing ta ngă tơlơi anŭn tơlơi yom. Ƀing gih ngă kăn hiăp đôč. Ngă kăn bah đôč. Čang anŭn lĕ djơ̆, tơlơi djơ̆, ñu ƀu djơ̆ ôh. Anŭn. Ta anăm ngă ôh tơlơi anŭn. Ƀu hmâo ană plơi ôh, lĕ jing ngă khua ƀu hmâo ôh. Jing ană plơi, jing ñu ƀuh. Jing ană plơi, ñu min pô ñu, arăng teh, anŭn ta dưi pơdah quốc tế. Tơm ƀing ayŏng adơi ta čô gih thâo čang, thâo khăp, ană plơi pla thâo khăp, ană mơ̆n tơ čô, ană neh ta. Mă bĕ, hră bĕ, ba đi quốc tế dih, djru bĕ. Mơ̆ng čar Thái Lan anai, ayŏng adơi ta anai anai, djŏp mơ̆ng ta anai, ayŏng tŭ juă ngă sat rai tŭ pơ čar Thái Lan anai. Hiư̆m pă ta ngă dơ̆ng. Ta pơtruh wơ̆t ƀing anŭn yơh, ƀing anŭn yơh. Nao pơ čar Mi. Ta mă boh hiăp ƀing ñu anŭn. Ta mă boh hiăp ƀing ñu hiư̆m pă dơ̆ng, hmâo lĕ khai kơ ñu. Hmâo arăng teh. Hmâo arăng mang. Anŭn yơh ta mă anŭn yơh, ta čih ta anŭn yơh. Jing ta hmâo bằng chứng ta. Mơnuih anai tŭ čar Mi ñu hmâo bằng chứng. Mơnuih anai dơ̆ng ñu tŭ čar Mi hmâo bằng chứng, yua hmâo bằng chứng anai hơget, tơlơi bruă anai. Ñu hmâo bằng chứng, pô ñu dŏ ta anŭn leh. Ñu hmâo bằng chứng ñu pô, ñu lĕ khai ñu pô. Arăng teh hiư̆m pă ñu ƀuh ta anŭn. Anŭn ayŏng adơi, met wa gih dŏ čar Mi dih, jing mơi mơ̆ng čar Thái anai. Jing lĕ anŭn ta lĕ anŭn mơ̆ ƀu thâo ngă ta. Jai gih anŭn, lĕ anŭn tai tam ti anŭn gih pơpram lĕ ƀing anŭn, mơ̆ng anŭn Thái Lan anai anŭn. Anŭn pơprah lĕ pô Liên Hợp Quốc quốc tế dih anŭn. Jing soh yơh. Thâo mơ̆n lĕ soh, ƀu djơ̆ lĕ gih čang tŭ mơ̆ng tơlơi anŭn yơh, čang mă tơlơi soh mơ̆ng cộng sản dih. Tŭ juă ană cộng sản, ană plơi pla ƀu hmâo ôh, bruă anŭn ƀu djơ̆. Gih ngă tơlơi anŭn lĕ, čang prah lĕ mơ̆ng quốc tế dih, quốc tế anŭn nao cộng sản nao čang anŭn lĕ. Jing anŭn kơ ñu hiăp cộng sản, cộng sản rai pơ čar Thái Lan dơ̆ng. Kơ ñu họp kơ Prăng, kơ ñu čar Thái Lan ngă lĕ kơ ƀing mơi dŏ čar Thái Lan dơ̆ng. Bruă anai anŭn ngă lĕ ƀing mơi anai. Ƀu thâo mă bruă ôh. Ƀu thâo nao pơ pă ôh, nao pơ pă kơwan mă yơh, mă bruă kơwan mă yơh. Ƀing gih ngă anŭn soh yơh. Gih jak ngă ta bruă ngă anŭn. Gih thâo hluh thâo hông tơlơi bruă ngă gih anŭn, gih khŏm ngă hiư̆m pă, ngă hră pơal, brơi pơ Liên Hợp Quốc, djru abih ană plơi pla. Djru abih ană ayŏng adơi, brơi ană pơ gih dih. Anŭn yơh gih mă lĕ khai anŭn yơh gih pơdah quốc tế. Anŭn yơh bruă ngă djơ̆ gih thâo gih lĕ kơi, djơ̆ gih thâo khăp ană anih ană mơ̆n ană čô. Gih jak ngă ta ană ƀu tĭng. Ană ƀu tĭng anŭn ƀu djơ̆ lĕ ƀu tĭng anai gih čang mă tơlơi soh mơ̆ng cộng sản ƀu hmâo ôh. Cộng sản anŭn ngă tơlơi mơi dơ̆ng. Jing lĕ djơ̆ gih ngă dŏ wơ̆t dơ̆ng kơ dŏ wơ̆t lĕ jing gih pơdjai lĕ kơ mơi dŏ čar Thái Lan anŭn yơh. Jing gih pơdjai lĕ mơi ƀu djơ̆ lĕ gih khăp kơ mơi, djơ̆ gih khăp kơ mơi gih ngă hră. Gih ƀơi đĭ pô Liên Hợp Quốc quốc tế dih, djru ƀơi ƀing ayŏng adơi pơ čar Thái Lan. Ba đĭ abih pơ čar Mi gih mă ƀơi ƀing arăng tŭ juă ngă sat anŭn mă ƀing kơ arăng teh arăng mang anŭn gih mă anŭn lĕ khai gih pơdah Liên Hợp Quốc. Anŭn yơh met wa ayŏng adơi ƀing ta. Čang gih mơ̆ng ngă tui bruă ngă anai. Ƀu djơ̆ lĕ anŭn, gih lĕ anŭn. Anŭn ƀu tĭng yơh quốc tế lŏ, quốc tế ƀu lŏ ôh. Jai, tơl yơh jai cộng sản ñu nao dơ̆ng anŭn. Jing lĕ cộng sản nao dơ̆ng ñu. Hiăp cộng sản, jai cộng sản ngă tăng mơi dŏ pơ čar Thái Lan anai. Anŭn. Yua ta lĕ anŭn, anŭn, tơlơi anŭn, ta lĕ čang gih anŭn, ta ƀu gih ôh anŭn, ƀu gih găl ôh. Jing mơi lĕ anŭn, anai anŭn mơi ƀu sŭk dŏ ta. Pơ čar Thái Lan anai mơi bruă ƀu thâo ta. Yua hơget mơi bruă ƀu thâo. Mơ̆ng quốc tế dih pơdul cộng sản. Cộng sản anŭn lĕ rai pơ čar Thái Lan dơ̆ng. Čar Thái Lan dơ̆ng lĕ ngă mơi pla. Lĕ anŭn anai, arăng hmâo luật sư, mục sư pô arăng, arăng ngă hiư̆m pă jai arăng soh đôč. Ta ngă, anăm ngă ôh tơlơi pơdah. Ta anăm ngă ôh tơlơi dră. Ta tŭ kơ đa kơ arăng đôč, ta ngă ƀai anŭn ƀai soh. Ƀu djơ̆ ta ngă lĕ čang khăp ană mơ̆n ană čô čĕ ôh. Jing ta ngă tơlơi khŏm khŏm anai ta jing ta pơdjai tơlơi ană anih ană čô čĕ ta pô yơh. Yua ta thâo pơmĭn tơlơi khăp ta anai ta djru bĕ. Ană mơ̆n tơ anai pô čar Thái Lan bĕ. Yua ta khăp lĕ anŭn, ta jak ngă ôh. Ta jak ngă ôh. Tơlơi anŭn đĭ anŭn pơ Liên Hợp Quốc anŭn. Kơ gih lĕ, ô, mơi đĭ pơ Liên Hợp Quốc bĕ, mơi pơdah pơ Liên Hợp Quốc, mơi ƀu tĭng bĕ, mơ̆ng lŏ mơ̆ng gih, pơ čar Thái dih, ƀu lŏ bĕ mơ̆ng pơ Việt Nam ƀu ôh. Gih ngă ƀai anŭn ngă djai kơ mơi. Ƀu djơ̆ lĕ gih khăp kơ mơi ôh. Gih khăp kơ mơi gih dưi ngă hră. Pơdah quốc tế, djru abih ană plơi pla gih, djru abih ană mơ̆n, ană tơ anai, ană čô čĕ gih pơ čar Thái Lan anŭn. Anŭn yơh, tơlơi gih khăp anŭn yơh, gih dưi mă đĭ, truh đĭ ană pô kơ Liên Hợp Quốc dih. Anŭn. Tơdah ta thâo hluh bruă ngă anai anŭn, ta hiam yơh ta ƀu dưi ană pô Liên Hợp Quốc ôh. Ta mă bruă hơget, ta anăm ngă ôh tơlơi dră. Ta bruă hơget ôh. Ta lĕ anŭn anăm ngă đĭ anŭn ta lĕ djă đĭ ta, djă đĭ pran ta anŭn. Jing ñu ƀu jing bruă ôh. Jing lĕ tơlơi anŭn tơlơi ră răm. Ră răm ƀu djơ̆ lĕ ta ră răm, ta tơlơi ră ta đôč. Tơlơi mơ̆ng ñu ta ăt ta dŏ čar Mi. Arăng ăt hơget arăng lĕ. Ană mơ̆n ană tơ, ană mơ̆n ană čô čĕ ta pơ čar Thái Lan, pơ Việt Nam ăt hơget lĕ. Anŭn. Kâo mơ̆ ră bĕ, ƀing mơ̆ng čar Mi dih klăp gih ĕp Facebook anai. Jing anŭn, tơlơi ră ruai anai, jing kâo čang gih sa pran jua. Tơ ih mŭt bĕ, ih hin bĕ, mă čăm bĕ, sang pô anŭn čơ̆ dih bĕ, rŏng tơ, abih bang ƀing ta anŭn, jak ngă tah, jak ngă ƀu tĭng tah, ƀu tĭng lĕ soh, soh lĕ, ƀu djơ̆ lĕ soh gih ăt gih dŏ čar Mi. Mơi anai, dŏ čar Thái Lan anai, cộng sản ñu rai tuh pơ anai anŭn hiư̆m pă. Mơi ăt mơ̆n hă, mơ̆ng gih hă. Bruă anŭn lĕ jing gih pơdjai lĕ mơi yơh. Gih jak ngă tah bruă ngă anai. Jing lĕ gih ngă khŏm khŏm kơ lĕ jing mơi lĕ ƀu sŭk mơnŭk ta. Dŏ tơl anŭn kơ ñu an dŏ hue lĕ đơi, bruă tơl anŭn kơ an anai, mơi dŏ čar ƀăng anih tơlơi tap anai. Jing bruă anŭn ƀu djơ̆ ôh, jing soh yơh bruă anŭn. Jing gih čang khăp gih dưi ngă hră yơh. Gih ƀu lĕ thâo, hoặc là hiư̆m pă gih ngă. Hiư̆m pă gih mơ̆ng gih pơmĭn. Hiư̆m djru kơ ană čô ană čĕ gih mơ̆ng čar Thái Lan. Anŭn tơlơi anŭn ră yơh. Gih anăm ngă tah, bruă ngă anŭn. Anŭn yơh, kâo ră ruai anai. Jing lĕ tơlơi ră anai čư mơ̆ ñu anŭn, tơlơi soh pô tơlơi thâo, tơlơi djơ̆ mă ƀu djơ̆ lui hĭ. Tơlơi ră ruai kâo. Jing anŭn, kâo hmư̆ mơ̆n tơlơi pran jua kâo anai, tơlơi hmư̆ mơ̆n tơlơi kâo pô anŭn, jing tơlơi soh yơh gih nao pơ Liên Hợp Quốc. Ƀu djơ̆ lĕ anŭn gih lĕ đe čang khăp kơ mơi dŏ čar Thái Lan. Jing lĕ ƀu djơ̆ ôh. Jing lĕ gih pơprah lĕ pô, isi lĕ ngă lĕ hŭ tŭm sao. Ta prah lĕ hŭ ñu anŭn. Brơ̆k ñu ruai yơh lah. Ruai kĕ ƀă lah. Prah lĕ hŭ ñu. Gih ta pơmĭn lĕ anŭn. Ta pơčuh tŭm sao anŭn. Lĕ anŭn mă brơ̆k ñu ruai yơh ƀă lah. Ñu ruai yơh pơtih, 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 pơtih kĕ ƀă lah. Jing anŭn ta pơmĭn đa yơh. Ta prah tŭm sao. Djơ̆ ta anŭn, ta pơmĭn ta prah tŭm sao dơ̆ng yơh dah anŭn. Lĕ kâo tŭm sao ñu ƀuh ruai kĕ anŭn, jing anŭn djơ̆ ta lĕ. Ta prah tŭm sao, tŭm sao ñu ruai yơh. Yơh kĕ yơh. Ta pơmĭn tơlơi anŭn. Djơ̆ ta pơmĭn tơlơi anŭn lĕ, ta ngă hiư̆m pă, ta pơmĭn, ta ngă hră, hơget, ta djru abih bang mơ̆ng čar Thái anai. Djru ană mơ̆n, ană čô čai tĕ mơ̆ng čar Thái anai. Hiư̆m pă nao pơ čar Mi dih, mă abih tơlơi khai ƀing Yuan anŭn. Ƀing yang krư̆ anai, ƀing yang dơi ta krư̆ pơ čar Thái mă ai. Lu djŏp mơ̆ng ta. Arăng teh, tơjuă ƀing ba glan anai, tơjuă ƀing phung đaŏ. Kơkeng lah, tơlơi anŭn, ta lĕ anŭn, tơlơi soh ƀing Yuan ñu ngă ta lah. Ta phải truh ƀing anŭn, ƀing anŭn ƀĕ phải hmâo tơlơi khai ñu. Ta tơ̆ng ngă tơ̆ng anŭn, tơ̆ng čang anŭn, pơdah quốc tế tơ̆ng čang anŭn čang hmâo tơlơi khai tơ̆ng quốc tế ngă anŭn plơi tơ̆ng, ngă anŭn ƀu djơ̆ ta, jing anŭn ta yơh pơdjai arăng tơ̆ng yơh, djai anŭn plơi pla ta pô tơ̆ng yơh. Anŭn. Anŭn yơh met yơh, met ayŏng adơi. Mơ̆ng čar Mi dih, mơ̆ng Thái Lan, mơ̆ng Việt Nam, dŏ kơ mơ̆ng, dŏ tơlơi kâo ră ruai. Tơlơi ră ruai anai jing anŭn, djơ̆ ƀu djơ̆, jing anŭn gih ta kơ ƀơ̆ng tơ anai. Anŭn yơh kâo abih tơ anai lah, tơlơi ră ruai kâo čang gih mơ̆ng hmư̆ đĭ tơlơi anŭn, tơlơi hiăp đĭ anai. Tơlơi ta pô yơh, ta pơmĭn, ta ngă bĕ tơlơi pran jua. Anŭn yơh kâo bơni abih bang ƀing ta, ta đang ta ĕp. Bye bye.